26 февральдаң 2 мартха теере республикадағы чуртағҷыларға тикке паза посты аданмин ВИЧ ағырығға хан пирібізерге чарадылча. Чӧрім хоостыра пу кӱннерде имҷілер ӱгредіг пірігістерінде СПИДтең тоғыр чарыдығлығ чоохтазығлар апарарлар. Кӧбізі пу ағырығ ағаа тиңмес тіп санапча. Че анзы андағ ла нимес. Чуғынҷах кізінің чуртас синін, аның чахсы хомайын талабинча. Ол ноо даа кізінің ит-ханына кір парар оңдайлығ. Саннар тілінең чоохтаза, 2017 чылда 457 наа кізі хаптырған полза, пӱӱл 2 ай аразына 56 андағ кізі сығысхан. Пу чуғынҷах республиканың прай муниципальнай пӱдістерінде табылча. Ӧӧнінде пу ағырығны 30–49 частығ кізілер хаптырып алчалар. 1 мартта Сибирский регионда День профилактики ВИЧ адалча. Андағ чӧрімні піс 2000 чылдаң сығара иртірчебіс. Ноға даа Сибирьде уғаа кӧп ВИЧ-инфицированный кізі пол парған ол чылларда. Иркутская областьта, Кемская областьта. Аннаңар прай ӧӧн имҷілер, кем СПИДтең тоғыр кірісчеткен кіннерде тоғынчалар, ӧнетін андағ чӧрімні тӧстеп салғаннар. Хакасияның чуртағҷыларына ВИЧ ағырығы поликлиникаларда алай республикадағы СПИДтең тоғыр кӱресчең кінде сыныхтанарға чарир. Постаң хада паспорт паза имнег полизі ползын.